Şimdi senin elindeki motorun parçalarını çıkarttım ya ben. Hı. Böyle vidaları falan var. Tornavida var. Arkadaşlara da göstereyim mi? Bakın arkadaşlar, böyle bir motor oldu. Evet. Şimdi sen yolda gidiyormuşsun onunla. Tamam mı? Sonra motorun bozulmuş. Benim şeye gelmişsin. Dükkana gelmişsin, Önce sanayiye. ben tamirci olacağım. Sen ol. Ben olayım. Sonra da sen ol, tamam mı? Önce ben, sonra sen. Ama işte bak, ben bunları tamir edeceğim. Bunları koyacağım üstüne. Sen öğrenirsin, sonra da sen tamirci olursun, tamam mı? Hadi sen şimdi gez motorunu. Hep sen olacaksın. Hep ben değil. Bir kere ben. Sonra sen. Ama sen de hep sen olacaksın. Tamam hadi. Ah, motorum gitmiyor. Benim dükkana getir sonra. Nasıl? İşte Ne? beni arayacaksın. Ayı, Alo, buyurun. motorum gitmiyor, çalışmıyor. Tamam, ben hemen ekip yolluyorum oraya. Siz konum atın. Tamam mı? Tamam. Ben oraya ben oraya ekip Göbekten sahaya dönün, oraya. tamam. Ben ekip yolluyorum. Gelecekler, tamam mı? Tamam. Hadi. Hadi iyi günler. İyi günler. Nerede kaldı bu tamirci ya? Abicim motorum bozuldu. Hı? Tamam abicim, ben alayım motoru, sanayiye götüreyim, orada usta yapacak, tamam mı? Ama sonradan sileteceğiz bunu. Tamam mı? Tamam. Hadi sen de gel. Hı? Ben sileyim. Tamam, sür hadi. Tamam. Şimdi tamirciye şöyle geleceğim. Dın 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 dın. Dur yıkılacak. Dido geldik. Geldik, hadi ben başka yerlere gidiyorum. He? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sakin ol. Hoş geldin. Sakin olun. Pazarlık yapmıyoruz. Sakin olun. Heh, hadi. Abicim, bu motoru nasıl bozuldu? Şimdi gidemiyor. Ha. Zaten bunun her yeri dökülmüş. Ben bunu bir yenileyim. Hı. Bir de sorun nerede ona bakalım, tamam mı? O zaman şunu da şöyle takacağız. Tamam mı? Tamam. Hadi bakayım, ben bir ilgileneyim bununla. Şimdi. Ben de şeyleri getirdim. Tamam, bunlar uçak kanatları. Gerek yok onlara. Şimdi bendeki malzemeler bunlar var. Bunu şöyle şuraya koyalım. Aha. Senin çok işin var. Abicim, bu motorun ahı gitmiş, vahı kalmış. O yüzden bayağı da uğraştıracak bizi. Şöyle bir vidayı sıktık. Bunu nasıl takacağız? Ha, bu böyle bak. Dur bir dakika. Şunu. Evet. Bu şekilde şuradaki vida yuvasına vidayı yerleştirelim. Yap. Tamam. Yap. Sıkıştır. Dönder. Dönmüyor mu? Dönüyor. Aferin. Aferin. Abicim, sen eskiden ustalık falan yaptın mı? Bu işlerde çalıştın mı? Ne işi, burası mı? O da yok. Şurası bak. Tamam. Ben Gönderdin mi? dedim. Şimdi başka yer. Ha, bir de şurası vardı. Ama dur. Biz hata yaptık. Bunu takmadan önce burayı yerleştirecektik. Anladım ben.
Çünkü burası o yuvayı kapatmış. Heh, sen sıkıştır. Bu da mı? Ustanın işine karışıyorsun sen ya. Sen ustanın yapması gereken işleri yapıyorsun tamircinin. Heh, oldu. Burada tornavida aleti var ama biz elimizle yapıyoruz. Böyle demeliyim. Bir de şöyle sıkıştır. Bu iyi sıkışmadı. Bunun neresi? O da işte o, bir dakika. Hı, şimdi oldu. O da şurası. Heh, çok güzel oldu ya. Şimdi sahibine götüreyim de sürpriz olsun ona. Abicim gel gel. Gel. Motorun tamam. Buyur. Aa, Güzel olmuş mu? güzelmiş. Tamam. Motorun şeyinde sıkıntı varmış. Arka tekerinde. Onu da tamir ettik. Sonra oradan girince sen yerini yapacaksın. Tamam bak. Tamiri ettim. Tamam mı? Güle güle kullan. Tamam. Hiçbir sıkıntı olmaz. Olursa gel. Benim yerimi biliyorsun, tamam mı? Dur de. Bu da çok uzak. O da da çok uzak. Çok uzak bir yere gideceğim. O yüzden tamirciden çok uzakta olur. Tamam işte ben diyorum ki yerimi biliyorsun. Aracında bir sıkıntı olursa getir tamir edeyim diyorum, tamam mı?